Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde Yüz yüzge programması. Bu yayın çerçevesinde biz Ukrainada tasil almaq mevzusını muzakere etmek ister edik ve bu maqsat ile studiyamızğa qırımtatar milliy areket iştirakçisi ve uquq qorçalayıcı Sinaver Kadırovnı davet ettik. Selâm aleyküm, Sinaver ağam! Aleyküm selâm! Sinaver ağam, tasil pek müim mevzulardan biridir ve ilk evelâ bunı soramaq ister edim, siz şimdiki vaqıtta malüm olğan sebeplerden Kiyevde faaliyetiñizni alıp barmaq mecbursıñız, Qırımdan resmiy olaraq sürgün etilgen olğansıñız ve şimdiki vaqıtta Kiyevde qırımtatar talebelerine hususan ve umumen Qırımdan bu yerge kelip tasil almağa istegenlerge yardım etecek merkezler bar ekenmi, qayda muracaat etmek kerekler? Asılında men bu tasil, halqımız içün tasil meselesine kelgende, men meseleni biraz keñleştirecek, informatsiyanı keñleştirecek olam, çünki aynı zaman bizim milletimizge u taraftan yardımcı olğan tek Ukraina devleti degil de, Milliy Meclis tarafından da alıp barılğan işniñ neticesinde, aytayıq böyle, olarnıñ çareleri, yani bizim balalarımıznıñ çaresi kence başqalarına baqqanda. Aynı zaman bu Ukraina devlet, aslında Ukrainadaki olğan universitet ve institutlarda, Türkiyede ve Milliy Meclis tarafından da bu Avropa devletleriniñ birisinde, bu Poloniyada. Şimdi, men bilgenime köre, daa iş alıp barıla bu Litvaniya memleketinen, amma daa soñ derecede iş bitmegeninden sebep bu informatsiyanı biz aytıp olamayıq. Ne derecede bu yıl olacaqmı ya da yoq. Amma asılında iş alıp barılğanın men bilem ve o aqta aytma aqqım olğanını da isbatlayım. Aynı zaman bu Ukrainanı alsaq, Ukraina devleti tarafından ayırılğan 12 universitet bar Ukraina, Ukrainadaki qayda bu Qırım, Qırımda yaşağan Ukraina vatandaşları çaresi bar. Bu 12 universitette bu ZNO-sız, aytayıq, böyle bu yani Ukraina diplo bu Mektep attestatları olmağan talebeler, mektep mazunları bu abituriyent şekilinde alına bile, alına bile. Ondan da ğayrı, daa pasportnı, Ukraina pasportını alıp yetiştirmegen soylar da o, tamam degende, o universitetlerde alına bile. Bu on eki universitet degende Qırım, Ukraina degen tasil merkezler aqqında söz kete ve şimdiki vaqıtta resmiy saytlarda yerleştirilgen malümatqa köre 35-ke qadar arttırıldı bu universitetlerniñ sayısı, yani daa keniş imkânlar peyda olğandır. Amma biz o soñ endi Tasil nazirligi Bu informatsiyanı isbatlağan soñ ayta bilirik. Biz şimdi bu tasil merkezler aqqında ayta bilemiz. 12 merkez keçken sene endi çalıştı ve faaliyetini isbatlağan oldı. Ebet, ebet. Ve lâkin o tasil merkezleri bu universitetlerniñ yanında. Çünki anda bazı bir İncelikler bar, aytam da, bu pasportı olmağan, soñra bu Ukraina attestatlarını alıp olamağan soyları ve asılında ondan da ğayrı ve bizim balalarımız bar, kimler bu Ukraina mekteplerinde oqup, attestatlarını alıp, ZNO-dan keçken soyları, olar istegen universitetke kire bile. Ve lâkin bu 12, aytayıq şimdi, ebet, onıñ sayısı artacaq deyler, amma biz soñ derecede bu. Tasil nazirliginden isbatlanğan malümat olsa, o darqalır. Aslında balalarımız bu Dostupna osvita saytını yahşı menimsep alsalar, men bellesem, o anda kerekli derecede informatsiya berile ve qolay añlama, o informatsiyanı menimsemeye pek qolaydır. Ebet, amma kene de mümkün olsa edi, qısqa şekilde bu ceryannı, protseduranı añlatmaq mümkün olur edimi? Yani, siziñ aytqanıñız, bu pasportı, attestatı, ukrain şekilinde vesiqaları azır olmağan abituriyentler, mektep mezunları, bu 12, yoqsa daa sayısı artacaq, merkezlerge muracaat etmek mümkün, qalğanları ise bu umumiy sınavlardan keçmesi kerek. Bu sınavlarğa da qatılmaq içün neler yapılması kerek? Yani bu yerde endi O sınavlarğa, o sınavlarğa qatılmaq içün endi, men bellesem, bilesiñ, o balalar endi o adımlarını attı. Olar birinciden bu Ukrainadaki mekteplerniñ cedveline kirsetildi ve tasil, tasilni, işte, oquvnı aldılar. Ve neticede şimdi, men bellesem, endi yaqın arada endi imtianlar da tapşıracaqlar. Ve ondan da ğayrı bu ZNO cedveline kirsetilip, ZNO imtianlarını tapşıracaqlar ve olarnıñ neticesine esaslanıp turıp, istegen universitetlerge kire bileler. Yani bu yerde endi sayısı sıñırlı degil. Bu umumiy imtianlar degende, ZNO aytqanımızda da, kene de Qırım talebeleri içün böyle bir farqlı bir İşaretleme bardır, mayıs ayında tekrar ekinci bir sessiyağa muracaat etip qayd etilmege mümkün olacaqtır. O, ekinci, ekinci sessiyası o, mayısta ğaliba yazılacaq, e? E, e, o vaqıt vesiqalarnı tapşırmağa mümkün olacaq. Amma iyüngeecik tapşırılacaq anda. Ebet, ebet, iyül ayında imtihanlarnıñ özleri tapşırılmaq kerektir. Ve bundan da ğayrı, Sinaver ağam, aytqanıñız kibi, qırımtatar talebeleri, hususan, Ukrainadan tış başqa memleketlerde de imkânlar bar. Amma siz bağışlarsız, bu yerde qaçırğandırıq. Bu merkezlerde de, yani bu ayrılğan universitetlerde de kelip vesiqa tapşırğanınen sen kirip olamaysıñ. Onıñ özüniñ imtianları bar. Amma esas imtianı bu ukrain tili ve tarihi. Ve amma bu bütün universitetlerge ait, ve lâkin ekinci imtian, bu ayrı universitetler özleri ayrı etip olalar. Zenaatqa köre. Zenaatına köre olar anda ayıralar, qaysı fenni Qaysı fenni qoyacaqlar imtianğa? Ebet, ve bu yerde de belkim bunı belgilemek almaq kerektirmiz, belgilep almaq. İşte bu merkezlerniñ de faaliyeti sentâbr ayına qadar devam etecek, lâkin aşıqqanlar ve iyün ayında endi vesiqalarnı tapşırmağa yetiştirgenler Mıtlaq devlet parasına da tasilni almaq çaresinen teminlenecektirler. Ebet, anda bar devlet parasınen ve öz paraña da oquy bilesiñ. Nasıl olsa da, ukrain diplomını elde etken student bu tasil esasında başqa memleketlerge de başvurmaq mümkün. Bu bir imkândır. Ve aynı zamanda siz deysiñiz ki, bir kereden, meselâ, Türkiyege, yoqsa Poloniyağa, belkim de yaqın zamanda Litvaniyağa ve başqa memleketlerge kirmek imkânları olacaq. Bu hususta kimge muracaat etmege kerek? Meselâ, Poloniya keçken yılnıñ vaziyeti. Mında biraz farqlı neler. Türkiye bursları, olar asılında işni başlay evelce. Endi men bellesem, endi olar keçirdiler. Anda bu bizim yaşlarımız, Türkiyege ketmege istegen yaşlarımız bu meselenen meraqlanıp, endi çoqtan olar tap bu yanvarnıñ soñlarında ğaliba endi saytlarda başladılar netmeye. Ve men bellesem, endi anda o asılında protsessi bitti. Endi tek qaldı olarda, men bellesem, keçken soyları, endi men bilmeyim, elçilikte suhbetten keçip turıp. Amma olarnıñ, olarğa, olarğa, ebet, bu rekomendatsiya, Milliy Meclis tarafından rekomendatsiya, ekseriyetnen rekomendatsiya berile. Belkim daa Qırımdan da belkim bazı bir teşkilâtlar bere biledir. Onı bilmeyim, çünki episi bu anda tıp oquğan soyları episi Milliy Mecliske muracaatta bulunmadılar. Men bilem, kimler muracaatta olğan soylarını ve olarğa tevsiyenameler berilgen soylarını bilemiz, amma oqumağa kirgen studentlerimizniñ sayısı çoqçadır, bizden alğanlarına baqqanda. Ve belki de umumiy ceryandan da keçmek yeterlidir. Amma, meselâ, rus pasportını, rus attestatı ile Qırımdan Türkiye burslarına başvurmaq mümkünmi? Maña qıyın bu mesele cevap bermeye. Niçün degende, bu, bilesiñizmi, asılında oquv meselesine kelgende, men bilem ayrı, ayrı böyle faktlar Poloniya universitetlerinde de bar Qırımda alınğan bu attestatlarnen oquğan soyları. Çünki asılında bu oquv meselesine kelgende, Avropa olsun, başqa yerler, olar biraz başqaca baqalar bu meselege. O, aynı zaman bu vatandaşlıqnen onı bağlamaylar ve ilâhre. Olar deyler, bu asılında işğal etilgen topraqta ve o, aytayıq, onı Adamlarnıñ iç bir qabaatı yoq. Endi işğal tübünde yaşağan soyları asılında oquvsız qalsınlar degen bir fikirni işletip turıp, ayrı faktlarnı men bilem. Velâkin, ebet, men bellesem, Ukraina tırışa çalışma, O, aytayıq, anda berilgen bu şeadetnamelerniñ tanımaması içün ve onıñ içün bizler de, bizler de bu tevsiye eter edik, Ukraina attestatlarını almağa. Niçün degende, o zaman problemler ögde Rastkelgen problemler çıqmaz, buğa oşağan problemler. Aynı zaman Litvaniyağa keçsek, ebet, Litvaniya, bu kerek ola bu ukrain pasportı, pasportı deyim, ukrain pasportı, ebet, Ukraina attestatı ve biraz anda usullar biraz başqaca. Bizim, aytayıq, bu Milliy Meclis tarafından berilgen tevsiyege köre, anda bizim balalarımız Poloniya vatandaşlığı olğan studentlerge netle, olarğa beñzerek O usullarnen qullanılalar. Yani çetel abituriyent degil de, vatandaş şeklinde qabul etile. Çünki çetel abituriyentleri anda onı asılında oqumaq bu bedava olmaz, anda paranen oqutalar. Amma bizimkilerine kelgende, eger de poloniya tilini bilseñ, oquvı bedava. Eger de yoq, men poloniya tilini degil, men isterdim oquvnı, misal olaraq, tasilni ingliz tilinde almağa, o zaman, ebet, onıñ nesi bar, onıñ fiyatı bar, çünki poloniyalılar bile inglizce oqumağa isteseler, olar da töleyler oquğan içün. Velâkin, o, onıñ, aytayıq, fiyatı, fiyatı bizim balalar içün ve poloniyalılar içün aynı. Amma bu çetel studentleri olsa, olarnıñ fiyatı eki ve ekiden artqaç. fiyatları. Ve bu yerde demek ki, Poloniyağa barıp oqumağa istegen ana-baba, balalarnıñ ana-babaları bu maddiy tarafnı da özleri çezmek kerekler, doğrumı? Amma men aytıp keçtim, Poloniya tilini bilse bedava, velâkin o oquv bedava, amma yaşamaq O bedava degil. Ebette, yatıp turmaq ve aşamaq balanı asılında anda yaşayışın, yaşayış meselesini ebet ana-baba endi çeze. Serdar ağam, yayınımıznıñ soñki daqqası qala. Mümkün olsaydı, sizden umumen milliy areket iştirakçisi, faali olaraq bu tasil mevzusına qıymet keskeniñizni ister edim. Şimdiki gençler içün bu ne qadar müimdir? Gençler içün degil, o asılında milletimizge çoq müim, milletimizniñ kelecegi olarnen bağlı. Ne qadar olarnıñ, olar, olarnıñ bilgisi qaysı seviyede olsa, onen bağlı o asılında. Milletimizniñ kelecegi bu tasilnen, yaşlarımızın bugünki alğan tasilinen bağlı. Ümüt etemiz ki, ümüt etemiz ki, bu vaziyetniñ alı daa yahşı olacaqtır kelecekte. Sizge de studiyamızğa kelgeniñiz içün teşekkürlerimi bildirem. Allah razı olsun. Sayğılı seyirciler, Yüz-yüzge bugün tasil mevzusını muzakere ettik. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen sağlıqlaşamız, erkekte körüşeyik.